Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ila. Sadaqallahu maulanal azim. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Óh lheueh geutanyoe pujoe seulaweuet saleuem pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa restu beserta keuampunan geutanyoe bandum keupada para alim ulama, aulia-aulia Allah, baik nyang beusifat mutaqaddimin, mutaakhirin, juga nyang muktabar, baik nyang mantong maupun nyang ka hana lé, ka leupah neuwoe keu hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau tapeucaya atau tidak, beliaulah merupakan listrik negara. Pakon tapeugah meunan? Karena ulama mi dan ayah, baik nyang ka hana lé maupun nyang mantong, cukup that sayang dan cukup seutia neuingat sabe keupada geutanyoe. Deungon bukti taeu, sabe-sabe neuseumeubeuet neujok iéleumé peundidikan agama keupada aneuk geutanyoe, baik inoe di gampông maupun di luwa-luwa gampông, di luwa kabupaten, nyang namun uroe-uroe nyan meuharab tanpa meuharab pamrih daripada tanyoe, keucuali meuharab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geupeubeuet umat neuh, hana geulakée péng, hana geulakée nyoe, geupeubeuet aneuk droeneuh sibuleuen sijuta leubeh keunoe. Aneuk keu lé abu-abu nyan. Hana geumeukri. Teutap geupeubeuet, sai tem dang, ék dang diak, teutap geupeubeuet. Aneuk tanyoe, cucoe tanyoe, lé ulama-ulama gurée-gurée tanyoe bandum. Ureuëng syik, ureuëng syik sekalian, itulah maka pantas dan layak lé tanyoe tamohon doa restu lé tanyoe bandum keupada para alim ulama, gurée-gurée tanyoe dan gurée-gurée aneuk geutanyoe bandum. Hadirin kaum muslimin sekalian. Kemudian, takzim dan keikraman lôn tuan nyang mulia Ayah di Cali sebagai gurée tanyoe dan gurée aneuk tanyoe, bahkan lôn tuan gurée-gurée watée di Mudi Mesra. Kemudian, kepada Bapak Muspika Kecamatan Mila beserta dengan stafnya, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek beserta dengan jajarannya yang kami hormati. Kemudian penghormatan kamoe kepada Teungku Raja Imum ataupun Imum Syik dan juga kepada pimpinan dayah dan balai pengajian, ureuëng syik-ureuëng syik lôn bandum yang berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Istimewa kepada panitia dakwah beserta para pemuda nyang ka bersatu dan geujaga keusatuan lagée nyoe rupa, geuadakan dakwah bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang ka hék geubunoe uroe kon, padub uroe nyang ka u likot trok bak malam nyang berbahagia nyoe. Istimewa pula kepada kaum mak, kaum ayah, dan juga para undangan nyang ka berhadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Neupeuidin siat keu lôn tuan, ureuëng syik-ureuëng syik lôn bandum, dan para pendengar sekalian, gurée-gurée bandum, sigohlom jiôh lôn tuan meututoe, sigohlom teulanjur lôn tuan peugah haba, nyoe barô that lôn tuan lakée meuáh ilée di hadapan nyang mulia gurée-gurée bandum. Karena nyoe, nyang pertama, ulôn kadang keucewa. Meunyoe rot kasidah, kayue pangkai lôn tu. Kok hai lôn terharu lôn lagu maulud, lagu keu ibu bapa, alhamdulillah. Nah, meunyoe keunan rot, hana keucewa, tantu bak peuet meunyoe lagée muamat lôn rot hana patéh lôn buet lôn tu. Beuke ku kaset, rupanya bit beuet. Nyan ban hai terharu lôn. Beubeda lôn memang kurang that, ya. Geubri gairah lé Allah malam nyoe mungkin. Hadirin kaum muslimin sekalian, dan nyang keucewa droeneuh, rot teungku dakwah. Meuhi tadi ku pada luhi keulah. Tiga-tiga meunyoe jarak jauh, oh, Abdul Samad. Dia kena kamu baca, alhamdulillah. Ke memang hi jarak jauh, kena kedi, kena peugah nyoe, nya pukul Abdul Samad Gadungan. Hadirin kaum muslimin sekalian, ya. Ada ileumèe han saban. Walau neudeungoe bunoe geupeugah lé Teungku protokol, gurèe geutanyoe bersama, Teungku Rasyidin Ibrahim LJ, neupiké alumni kèe lah. LJ nyan gampông lôn dua Lancôk. Geukheun keu LJ. Kon ka beukasan pero berarti di uma aja meunyoe tawa peuperdua anu nyoe sering geuyue dakwah Haji Abdul Samad. Bak jinoe keumajoan bak alhamdulillah kan Ustaz Abdul Samad nyoe cukup ramé ureueng. Dakwah. Beres jih alhamdulillah ketimbang ramé, ramé bak piasa laén ramé bak dakwah. Ku beres dan hana salah. Hadis dan ayat meutabe-tabe bak beliau nyan. Gurèe nyang sebagai ulama. Kemudian ulama geutanyoe pun juga tameudua bak Allah Subhanahu wa Taala, upaya ngeumu sehat badan dan pikiran. Ya ulama-ulama nyang mantong udeb nyoe beuék geujok ileumèe keupada aneuk geutanyoe bandum. Hadirin kaum muslimin sekalian, lôn tuan hana panyang that lôn tuan peugah haba mi dan ayah, karena ileumèe lôn tuan pih mat mungken kureueng, peungalaman kureueng dan lôn tuan kon mubalek kondang. Ya. Kon singa beuliung. Lôn tuan ibarat malam nyoe lagèe ibarat ureueng jak u Sarè, ka trok u Banda. Jak dana nyang teungku gurèe Kuswandi, ka geupeugah haba. Malam nyoe. Ka jeuet sigohlom nyan barô that lôn tuan lakèe meu'ah. Kalaulah ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalaulah ada kata-kataku yang salah, jangan dibawa ke kantor polisi. Nyoe lah harab dan ayah. Lôn tuan jaweueb, dukungan kureueng, murit leubeh hana. Carông mantong kureueng ileumèe, mantong lôn tuntut ileumèe bak gurèe-gurèe nyang laén, bak aneuk-aneuk droe lôn cit lôn tuan. Walaupun neueu hi ka tuha bacut that meuabu, meuabu bukon meuabadi. Ya, neueu hi cit teuntang kon ahli ibadat. Kon. Le that mantong keukurangan ibadat. Ada peubuet keudeuhi, nyan adat tuha tu bukon tuha keunong uroe, beutôi lé uroe. Hadirin kaum muslimin sekalian, nyoe barô lôn tuan lakèe meu'ah. Buka. Ya, lôn tuan lôn bacut haba gurèe geutanyoe bunoe panitia, mewakili panitia. Beres, alhamdulillah. Beutimoh seumangat geutanyoe untuk masa akan datang, mulai jinoe sampai yang akan datang. Mi dan ayah kaum muslimin sekalian, aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, mengikut jejak-jejak beliau nyang ka geuarah ke jalan nyang cukup benar lagèe rupa. Kaum muslimin, para pendengar dakwah nyang lôn tuan muliakan. Lôn tuan, droeneuh, ureueng inong dan ureueng agam, peugawèe kon bawé, peugawèe maupun non peugawèe, nyang udeb di alam donya nyoe, bandum-bandum adalah peurantau, ureueng meurantau. Nyan beuyakin. Ureueng tanyoe bandum makhluk Allah nyang na di alam jagat raya ini, nyoe bandum peurantau. Ma ureueng meurantau kan dah? Ureueng tanyoe pih di ureueng meurantau mandum. Keubanyakan ureueng bukan nyang niet, tinggai di gampông. Laén meurantau mandum. Ureueng meurantau meunyoe licik dan hati-hati, bukon, idealis dan gobnyan carông beutôi ureueng meurantau, nyan insya Allah 'oh geuwoe u gampông aman, nyaman, teuntram. Meunyoe watèe geubeurok gampông gak meurantau u Malaysia, u luwa Kabupaten Pidie, atawa bukon keudeh u Padang, atawa keudeh bukon u Brunei, atawa ho-ho, pokoknya di luwa gampông ka gak meurantau. Nyan meunyoe hana hati-hati, meunyoe hana lisek, meunyoe hana bukon siap seudia, gobnyan, nyan 'oh trok woe u gampông, trok jadwal woe u gampông, han geujeuet malèe. Bahkan hana man. Ya, contoh. Cuma aneuk muda tanyoe inoe bak pike gampông, pane tadu gampông, pane na apa dan na pe gampông, pane tamat di tanyoe, pane na ekonomi, nyang na ekonomi bak sabon. Nah, juga. Nyang na ekonomi bak Bak sabon tu, untuk geutanyoe, meunyoe gampông maka hana miliarder péng gampông nyoe. Oh, hana. Ha. Tabeudôh dari bukan dari Sigli nyoe, tabeudôh keudeh Malaysia. Dah mita péng. Boh 30 thon, 20 thon dan sebagainya, mita péng keudeh nanggroe jiran, nanggroe tetangga, mita. Trok keudeh, peugah preman. Peue makna peugah preman? Asai ka na bu saboh pruet, eh? Ka na bu saboh pruet, rukok sibak, di tinggai jih. Ka abéh. Nanti beugadang lom. Main batée, main deukak, main nyoe, main jih, jak keunoe, jak keudeh, keureuja hana. Trok beurita woe gampông, hai tujoh woe gampông. Hana meu'oh payah kirém péng dari inoe keudeh, dari gampông keudeh u Malaysia ataupun bak teumpat meurantau. Pakon? Preman inoe bukon watée di rantau. Nyan, yue gampông. Ban awak gampông, laju na ngon, tak kawa, ah? Beutôi. Jak, bak kalian tak ada bui. Pat tadi SMS aku sendiri, lebih. Nyan ayat jih, iputéh-putéh teuka ngon bak nyoe. Maka, ijeupu tanyoe dalam wilayah. Ijeupu dalam wilayah. Nyan bah, hana tujuan. Yo. Ha. Padahai mak teumeuninggai, padahai yah teumeuninggai. Ha, tujuan. Begitu pula mi dan ayah, para pemuda, aneuk-aneuk lôn sekalian. Udeb lam donya nyoe, geutanyoe meurantau. Ilôn awai nyan lôn peugah. Dakwah penting baru mulai pukul 12 watèe berhenti. Sabab lahé Nabi pun pukul 12 watèe. Lanjut? Ya, tapeugah nyang ilèe. Nah, hadirin kaum muslimin sekalian. Tapeugah nyang ilèe. Meunyoe tanyoe lalè lam donya, nyan óh maté, na peue nyang ka geupeugah lom, tadakwah mana nyoe, saban lagèe tadakwah lam uroe, bukan lagèe tadakwah, bukan tatrép banyak lam uroe tarek nyoe. Sabab inoe lé lôn saya. Lé lôn teupeu watèe lôn beuet sama dengan leupah lé ureueng gila beuet di Mudi, Blang Bladeh, bak di Hulam bukon Seulimum, bak gurèe ulôn tuan bukon Sabina, you know. Hadirin kaum muslimin sekalian, man dikira jaga bak bunoe, sawi gurèe. Ya, buka. Deungon peugah bak droe malam nyoe supaya jeuet keu meuizzah bagi lôn tuan pribadi, meunan cit keupada para pendengar sekalian, nyang kira-kira jot, nyang kira-kira bermanfaat neucok, nyang kira-kira hana manfaat nyan neukeubah. Ulôn peugah. Ya. Tanyoe banmandum peurantau, meunyoe lalè di rantau, han tajeuet woe gampông. Hadirin. Seudeh sinan, oh, hana mita péng, kibang puwoe keuneuk, aneuk kai preh. Ngon hana meureumpok beureukat watèe sigohlom meurantau, sibak rukok dua bak bumi. Lôn ka meurantau, jitinggai gampông nyang meusi lakèe dan sebagainya, dan sebagainya. Utang hana ngon kubayeue. Ka troh gampông, nyan bak tabayang nyan hana jiwoe. Begitu pula geutanyoe udeb lam donya lôn peugah. Justru karena demikian, nyoe acara nyang lagèe nyoe rupa, alhamdulillah, untuk mengingat kembali geutanyoe, peue-peue nyang ka tuwoe kadang meurakon, hana gairah lé peugah dakwah, hana gairah lé khanuri mulod, hana gairah lé jak taraweh, hana gairah lé sambong saudara dan sebagainya. Nyoe kheueh ngon tapeugét nyoe kembali, teuingat kembali nyang bahwa geutanyoe peurantau. Peue ka neukoh teungoh, teumasok malam nyoe. Nyoe amalan nyang tapeugah malam nyoe, bunoe uroe bak surah mak, mak ayah lagèe lam lagu bunoe geuti iték, geuti manok, geupéh bawang, geuramah santan dan sebagainya. Nyan banmandum moga-moga pertemuan dan khanuri tanyoe thon nyoe beujeuet keu saboh amalan tambahan bagi geutanyoe mak. Pakon tapeugah meunan? Singoh beugitu tanyoe ka maté mak, ka tawoe lam kubu, ka trok lam kubu. Nyan trok amalan nyang gèt bak geutanyoe, bila kubu nyan kubu syeuruga, trok kubu, trok amalan nyang gèt. Meunyoe kubu nyan kubu nuraka, trok amalan nyang bukan. Trok bak nyan. Ilôn teungku meunyoe nyan na peugah kawoe, ilôn pun kon ka na peugah maté. Nyan lagi. Bah, awai na peugah nyang ilèe. Mungkin kadang anak woe nyoe meupeugah, padahai nyoe nyang peureulèe peugah. Pulang bak lahé Nabi. Peureulèe peugah. Kaum muslimin sekalian. Nah. Ha? Ban trok tanyoe nyang bukon lam kubu, beugitu manyét bukon ureueng nyang intat tanyoe ka leupah woe minan ayah neupeugah bak droeneuh, nyang geutanyoe meunyoe kubu nyan kubu, nyan kubu syeuruga, bagaikan malam pertama geutanyoe malam nyan. Lumpuh trok. Trok amalan nyang gèt. Sehingga geutanyoe hantom taeu lam donya. Hantom taeu lam donya, watèe lam donya. Ureueng nyang datang, "Mak anta, soe kah, soe kah, soe kah?" Nyan, ijaweueb lé amalan droeneuh malam nyoe, mulai bunoe. Jaroe nyoe nyang peugöt mimbar lagèe nyoe rupa, na bungong, na ini, na itu, sehingga terlaksananya dakwah. Ya, Teungku Rasyidin Pulan dan sebagainya, nyang dakwah Teungku Pulan, nyang beuet Teungku Pulan, nyang santôn aneuk yatim Teungku Pulan. Alhamdulillah, nyoe ka amalan nyoe, nyoe ka amalan nyoe, ka trok bak gata. Nyoe na ya, ikheun lé amalan nyang neupeubuet, singoh watèe geutanyoe ka meuninggai. Nyoe keuh makna lôn peugah ilôn, bèk silap-silap geutanyoe. Beutateupeue lé geutanyoe, nyoe udép nyoe adalah ibarat geutanyoe ureueng meurantô. Sigohlom tawoe, peusiapkanlah. Bèk lalè jipeubimbang-bimbang lé geutanyoe lé donya. Ulôn jameun nyoe, jameun noe peugah baroe. Ingat teuntèe keu ibadah, tok meuseujid. Tajak u blang, hana teuingat lé keu seumayang, hana teuingat lé keu desya. Kebanyakan. Jak u kantô kadang-kadang, hana teuingat lé keu seumayang. Pakon? Terbatasnya ilmu mungkin. Geupike lé ureueng seubahagian ibadah ataupun ileumèe khusus di dayah dan di masjid. Toh? Khusus di seluruh aspek kehidupan, ilmu agama dan ibadat tetap tapergunakan. Nyang keujeuet, udép lam donya nyoe ibarat ureueng meurantô, bèk salah-salah tapergunakan. Nyang biet udép tanyoe mi dan ayah, nyoe keuh lheueh, óh lheueh maté. Annasu niyamun, iza mata intabahu. Tanyoe bandum, banmandum nyoe adalah banmandum maté. Pajan barô udép? Óh lheueh maté. Ka maté, barô udép. Oh, na keudak bak dakwah jameun, na peugah khauri mulod jameun. Alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin sekalian. Maka oleh karenanya Nabi geupeusalam saboh hadis. Saya'ti zamanun ala ummati. Seulagi akan trok di ateueh umat lôn. Yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan. Icinta limong, ituwoe limong. Icinta limong, ituwoe limong. Lé umat Nabi, akhé jameun, neu peue ka trok bak droeneuh, ilôn meunan cit peue ka trok bak droeneuh, peue gohlom. Neu. Saya'ti zamanun ala ummati, seulagi akan trok di ateueh umat lôn. Icinta limong singoh, ituwoe limong. Ya, tagalak limong, tatuwoe pih limong. Nyang peurtama, toh-toh limong, neupeugah kamoe buet. Toh-toh limong, neubatai. Ya. Nyang peurtama, yuhibbud dunya wa yansauna uqbah. Icinta, icinta donya, ituwoe akhirat. Iban cinta donya. Umat saya bukan tak mata lebih kan, kamu sinan. Meumeuti bukan, bui masjid tapi kamu nan. Makna cinta donya.